Helo a croeso I sesiwn arall o Carlam, le fyddwn ni'n canolbwyntio ar uned 3, a Mrs Rita Bevan fydd yn cyflwyno heno, felly bant I hi. Diolch yn fawr. Fel nath Mr Rumble sôn, hanes I flwyddyn 13 sydd gyda ni, a fyddwn ni'n ffocysu ar uned 3 ac yn benodol y sgiliau sydd angen arnoch chi ar gyfer llwyddo yn yr uned. Felly, yn amlwg mae band 6, dyna yr gôl I bawb I gyrraedd, a be mae cybac yn dweud ydy maen nhw eisiau bod ni yn arddangos, neu bod chi fel haneswyr yn arddangos a threfnu gwybodaeth hanesyddol yn gywir, canolbwyntio ar cysyniadau llweddol yn y cwestiynau osodwyd, cynnig trafodaeth dilys a chytbwys, cynnwys dadleuon a rhoi ateb sy'n darllen yn hawdd. Ac yn syml iawn, be mae hwnna'n golygu ydy bod gyda chi dealltwriaeth dwys o'r cyfnod a ffeithiau, trafod a gwerthuso, dyna'r gair pwysig, gwerthuso cysyniadau allweddol neu'r cysyniad allweddol yn y cwestiwn, adnabod perthynas a chanlyniadau digwyddiadau. Hynny yw bod ni yn llwyr ymwybodol bod digwyddiadau ddim yn bethau sy'n digwydd ar wahân, bod nhw'n plethu mewn i'w gilydd a bod nhw'n barhad yn yr hyn sy'n digwydd, a bod yna un treithawd cyflawn, a falle bod chi'n meddwl un treithawd cyflawn yn amlwg bod fi mynd I sgwennu treithawd cyflawn, ond ni'n gweld yn aml iawn disgyblion falle'n panico dan mod arholiad a falle bod nhw'n dechrau gyda un dadl ac yn newid trywydd hanner ffordd trwyddo. Ni eisiau bod un dadl cyflawn, un ateb cyflawn nhw. Dyw e ddim yn baragraffau ar wahân, maen nhw'n un dadl cyflawn. A wedyn yn amlwg y sgiliau holl bwysig yna I ysgrifennu treithawd. Felly cyngor cybac. Okay, so bob blwyddyn mae cybac yn y cyngor I ni fel athrawon sut mae y disgyblion wedi wneud yn eu aroliadau o ran yr atebion maen nhw wedi derbyn ar ddiwedd y blwyddyn. Felly, dyma beth maen nhw'n dweud ni ydy'r camgymeriadau mae disgyblion yn gwneud bob blwyddyn. Ym mhob cwestiwn mae angen i'r ymgeiswyr sicrhau eu bod yn ymdrin ar cyfnod cyfan. A byddai'n dod nôl at y cyfnod cyfan mewn eiliad, achos mae I chi yn unig am flwyddyn yn sgil bod chi wedi colli gymaint o wersi achos Covid, mae pethau chydig yn wahanol I chi, ond mae angen trafod y cyfnod cyfan. So os ni'n edrych ar cwestiwn, a ni'n edrych ar falle bywydau Americanwyr Africanaidd yn newid rhwng 1890 a 1990, okay? Os ych chi ond yn ffocysu falle ar y 60au, 70au, 80au, dyw hwnna ddim yn trin y cyfnod cyfan. Mae'n bwysig iawn pam ych chi yn adolygu nawr a pam ych chi'n plotio eich trithodau chi bod chi yn trin y cyfnod cyfan. Sim rhaid I chi o reidrwydd enwi un digwyddiad ar y dechrau, un ar y canol, un ar y diwedd. Dwi'n goffo bod mor mecanyddol o hynny, ond chi'n gorfod dangos i'r arholwr bod chi wedi trin mwy afrif y cyfnod a nodir yn y cwestiwn. Trwy wneud yr uchod, mae cybac yn dweud, dylse bod yr ymgeiswyr, sef chi, yn gallu adnabod newid dros cyfnod a nodwyd gan ganolbwyntio ar enghraifft yr ffordd mae pethau'n esblygu. So I gyfeirio nôl beth nes I sôn amdan eiliad yn ôl, hynny yw bod digwyddiadau'n esblygu neu yn ganlyniad o ddigwyddiadau eraill, bod nhw ddim yn bethau ar wahân. Os ni'n edrych ar enghraifft ar y rhyfel oer, dyw rhyfel Korea ddim yn hollol ar wahân I rhyfel Vietnam neu I Cuba ac yn y blaen. Maen nhw gyd yn plethu yn dydyn nhw. Maen nhw gyd yn rhan o'r un thema. Mae eisiau chi ddangos sut mae hynny'n esblygu a sut mae hynny yn barhad o'i gilydd. Neu'r sefyllfa economaidd gymdeithasol a sut effeithiwyd hyn ar y mater dan sylw yn y cwestiwn. Mae rhaid bod chi wedi dylunio neu wedi dechrau ateb ar ffurf dadl. Okay? So dim ateb cywir. Wrth gwrs, dyna peth gret am hanes. Okay? Chi'n mynegu barn yn academaidd, dyna peth hollol gret am ateb cywir. Ond mae angen bod chi yn pwyso a mesur a ffurfio barn yn academaidd fan hyn. Okay? Dyw cyflwyno, os mae yna gwestiwn am arlywyddion dwedwch, dyw cyflwyno pob ffaith dan hael am yr arlywyddion ddim yn mynd I ennill y marcu chi. Nid dyna ydy sgil yr uned yma. Y sgil ydy'r pwyso, mesur a gwerthuso a dadansoddi hynny. Ffurfio barn ar amrywiaeth o ffactorau. A wedyn mae'n rhaid i'r ymateb ganolbwyntio ar y cwestiwn osodwyd ac eto falle bod chi'n eistedd fyna yn teimlo, wel amlwg fi'n mynd I ateb y cwestiwn yn seiliedig ar y cwestiwn sydd y papur arholiad. Ond be mae disgyblion yn gwneud yn aml iawn yw dwedwch bod gyda chi gwestiwn a'i llywodraethau ffederal oedd yn bennaf gyfrifol yn wella bywydau Americanwyr Africanaidd yn y cyfnod .
A mae disgyblion yma, fi ddim yn gwybod dim byd am Llywodraeth Federal, na i jyst newid y cwestiwn i be fi wedi adolygu, na i jyst newid e i edrych ar rôl yn addysg. Okay? Chi methu newid y cwestiwn. Amlwg chi'n gallu anghytuno gyda'r cwestiwn a chi'n gallu cyflwyno barn pan bod y datganiad neu'r sylw yn anghywir, ond chi'n methu, fel mae'n dweud fan hyn, ni alled wirdroi cwestiwn mwyn rhoi ateb maen nhw wedi adolygu. Falle bod gyda chi cynllun traethawd a bod chi wedi adolygu ar gyfer cwestiwn hollol ffantastig, ond dyw e ddim yn codi yn y papur arholiad, ni'n methu troi a newid e, ni'n gorfod ateb y cwestiwn sy'n cael ei gyflwyno gan cybac. Felly'r cysyniad allweddol. A dyma rhywbeth, yn amlwg chi yn cael rhyw fath o syniad o hwn o gwersi tygau. Yn amlwg mae'n anodd iawn i chi, achos nath chi ddim gwblhau y cwrs tygau yn hollol. Felly cysyniad allweddol. Okay. Gall fod y cysyniad allweddol yn rhywbeth fel pwysigrwydd, newid, effaith, trobwynt, dylanwad, okay, yr holl geiriau yma, a dyma di sylfaen dadl chi. Okay, so os na bod chi'n cyfeirio at hyn, a fi'n dweud fod yn ysgyblu ni trwy'r amser, ar ôl cyflwyno traethawd, pan maen nhw'n cyflwyno traethawd gwaith cartref i fi, mae rai nhw fynd nôl a uwcholeuo'r cysyniad allweddol. A be ni'n gweld yn aml iawn yw disgyblion yn trafod y cysyniad allweddol yn y cyflwyniad, falle chydig yn y paragraff cyntaf, wrth i ni mynd lawr trwy'r paragraffau, maen nhw'n cyfeirio llai at y cysyniad allweddol. Wel, chi'n colli ffocws y cwestiwn wedyn, a nid dyna, os na bod chi'n gallu trafod y cysyniad allweddol, chi ddim yn ateb y cwestiwn. Felly mae'n rili bwysig, a tip bach, oedd athro hanes fi wedi rhoi fi pan o'n i yn yr ysgol, ydy sgwennu'r cysyniad allweddol eich llaw chi, achos pan chi'n rhoi'ch llaw ar y papur, chi'n gweld e o hyd, a mae'n atgoffa chi o hyd i gyfeirio nôl at y cysyniad allweddol. So, mae yna gwestiynau fan hyn, mae yna 2 cwestiwn fan hyn o gyn papurau. Y prif reswm dros welliannau ym mywydau Americanwyr Affricanaidd yn y cyfnod o 1890 i 1990 oedd gweithredoedd y Llywodraeth Federal. I ba raddau y gellir dweud mae athrawiaeth Truman oedd y trobwynt mwyaf arwydd y cael ym mholisi tramor yr UDA yn y cyfnod 1890 a 1990. I ba raddau rydych chi'n cytuno mai profiad o'r ail rhyfel byd oedd y trobwynt mwyaf arwydd y cael o ran sicrhau hawliau sifil i Americanwyr Affricanaidd yn y cyfnod 1890 i 1990. Felly, mi'n rhoi'r ychydig o eiliadau i chi i ail-ddarlle'r cwestiwn yma, sy'n ots os ych chi'n astudio canrif yr Americanwyr, os ych chi'n astudio unrhyw uned eraill, chi dal yn gallu adnabod y cysyniad allweddol fan hyn. Felly, na i roi rhyw funud i chi i fynd ati, sgwennwch y lawr ar dan y bapur, sy'n angen chi gopio'r cwestiwn i lawr, sgwennwch y lawr ar dan y bapur, a wedyn yn ei wirio eich atebion chi. Hen ddigon o amser gyda chi fyna. Felly, y cwestiwn cyntaf, y prif reswm wrth gwrs, y prif reswm. Ac felly, pan chi'n mynd ati i werthuso'r cysyniad allweddol, chi'n ddweud un o'r rhesymau neu'r rheswm arall o y brif reswm. I ba raddau gellir dweud mae athrawiaeth Truman oedd y trobwynt, y trobwynt mwyaf yn arwydd y cael, y trobwynt mwyaf arwydd y cael, ym mholisi tramor yr UDA, so trobwynt mwyaf arwydd y cael. A wedyn yr un peth gyda'r trydydd un, y trobwynt mwyaf arwydd o cael. Felly, significant o arwydd o cael yn y Saesneg, yn dyfa. Fel nes i sôn yn gynt, mae yna ychydig o addasiadau i chi, a mae hwn yn dod yn syth o wefan cybac. Gyda uned 3, fel arfer, fyddwch chi'n cael adran A sy'n edrych ar cyfnod byr o amser, felly gyda mwy o ffocws. A wedyn mae gyda chi adran B sy'n edrych ar y cyfnod cyfan. Chi'n cael ateb cwestiwn adran A, ateb cwestiwn adran B. Ond mae cybac wedi newid ychydig eleni jyst i chi, so bydd adran A yn cael ei thynnu gyda amrywiaeth o gwestiynau byddai fel arfer i'w chael yn adran B yn cymryd ei lle. Rhaid i'r ymgeiswyr ateb 2 gwestiwn, un o ddewis o 2 yn thema 1 ac un o ddewis o 2 yn thema 2. I raddau mae hwnna yn neud
yr holl broses I chi ychydig yn haws, ond beth ni'n dweud, mae cynllunio ar gyfer steil cwestiwn adran B, mae angen falle mwy o ôl adolygu a chynllunio o flaen llaw, bod chi wir yn adnabod y patrymau'r cyfnod cyfan, achos yn amlwg chi methu sôn am y cyfnod cyfan mewn 3 chwarter awr. Felly mae rhaid bod chi'n cynllunio, bod chi'n adolygu y cynlluniau traethawd yma, lle gyda adran A, falle bod chi'n edrych ar fwy o ffocws o gyfnod, falle byse llai o ôl a mwy o ôl adolygu, falle mwy traddodiadol yn berthnasol fan hyn. Ond gyda adran B, mae rhaid bod y cynlluniau traethawd yn barod I fynd gyda chi. Ac wrth gwrs, mae eisiau chi ddefnyddio, fi'n siŵr bod chi wedi clywed eich athrawon yn sôn, 1000 o weithiau, brawddegau dadansoddol. A dylse erbyn hyn, I mis Mawrth, ni'n diwedd mis Mawrth nawr, dylse bod y geirfa yma, neu'r brawddegau dadansoddol yma, yn rhan anatod o'ch sgwennu traethodol chi, yn sgil eitha naturiol I chi erbyn nawr. Os na, mae croeso I chi gymryd screenshot o hwn, a mae croeso chi marfer nhw, mae croeso chi fynd nôl at falle traethawd chi wedi sgwennu yn y gorffennol, a tynnu pethau mas a rhoi'r brawddegau dadansoddol yma. Be sy'n ni'n gweud gyda brawddegau dadansoddol ydy, mae e'n helpu chi I gadw ffocws y cwestiwn sef I ddadansoddi, I bwyso mesur, I werthuso. Okay? Yn lle yr brawddegau ffeithiol yma, mae'n cadw chi ar drac ychydig yn fwy. So, yn wahanol I, so chi'n pwyso mesur, so os mae'r cwestiwn yn gofyn am athrawedd Truman, yn wahanol I athrawedd Truman, so yn naturiol chi'n pwyso mesur, mae'n deg I ddweud, rhaid ystyried effaith, wrth ystyried dylanwad, wrth gwrs rhaid cofio, yn bendant gweld y canlyniadau hir dymor, tymor byr, wir yn annog fy ysgyblion ni I ystyried canlyniadau hir dymor a tymor byr, maen nhw'n hollol gwahanol, a mae'n modd trafod y ddau. Yn bwysig iawn oherwydd, gwelwyd newidiadau mawr ar raddfa bach, gwelwyd effeithiau am flynyddoedd maith, roedd athrawedd Truman, heb os yn drobwynt, roedd dylanwad Truman yn enfawr ar bolisïau penderfyniadau, a gallu'r dadlau bod hyn wedi effeithio'n sylweddol. Dyma'r fath o brawddegau dadansoddol sy'n ni'n licio gweld yn eich traethawd chi, a dyle bod chi'n ymarfer. Os ych chi'n mynd ati I sgwennu traethawd nawr o waith cartref, yr graffwch hwn neu copiwch hwn I lawr a newch siŵr bod hwn yn rhan o'ch ateb chi. A mwyaf newch chi ddefnyddio nhw, a mwyaf naturiol bydd y brawddegau dadansoddol yma. Nawr, ni'n galw fe'n graddio, fi'n gwybod bod disgyblion yn ysgolion eraill yn galw fe chydig yn wahanol. Os ni'n edrych ar cwestiwn pa mor bwysig, falle, yn amlwg gewch chi ddim rhywbeth fel Linda Brown, falle, achos bod hwnna'n gyfnod rhy penodol, mae angen I chi feddwl yn bwysig iawn, gyda ychydig o bwysigrwydd neu heb os y peth mwyaf pwysig, mae rhaid chi graddio fe. Okay? A dyna ydy fel yr lefer lan unwaith eto o allu siarad am y cysyniad allweddol. Felly, dros yr sesiwn yma a sesiwn nesaf, fyddwn ni'n edrych ar uned 3, a ni'n mynd I ganolbwyntio yn y sesiwn yma ar cyflwyniad effeithiol. Yn fy marn I, fel athrawes hanes sydd wedi bod yn dysgu am flynyddoedd maith erbyn hyn, os ych chi'n sgwennu cyflwyniad effeithiol, fi'n teimlo mae gweddill y traethawd yn cwmpo yn I le lot yn haws na os mae'r cyflwyniad yn aneffeithiol. A mae disgyblion yn aml iawn yn ista yna yn meddwl, o, mae eisiau fi wneud hwn, mae cyflwyniad, mae eisiau wneud hwn. So os ni'n gwybod yn cwbl o bethau nawr, fi wir eisiau annog chi beidio fod yn fecanyddol, achos mae cwestiynau'n wahanol, mae cwestiynau ar steil a fformat gwahanol, a does dim modd I chi gynllunio cyflwyniad o flaen llaw. Okay, ond mae modd I chi cael rhyw fath o syniad beth ych chi'n licio ymddangos yn eich cyflwyniad chi. Mae'r cyflwyniad hefyd yn gosod y sylfaen yna am gweddill y drafodaeth, felly fel nes I sôn yn gynt, mae rhaid chi'n neud siŵr bod chi ddim yn cyflwyno rhywbeth neu yn awgrymu rhywbeth yn eich cyflwyniad a newid meddwl hanner fy trwyddo, neu yn y casgliad, mae wedi digwydd. Please ceisiwch ysgoi hwnna, achos mae eisiau cyflwyniad cyfan arnoch chi. So chi angen dangos bod chi'n deall y cwestiwn, a na esbonio be fi'n meddwl wrth hyn. So mae'n gwestiwn fan hyn, unwaith eto canrif yr Americanwyr fan hyn, ond mae'n berthnasol I bob un uned ar draws. Y prif reswm dros welliannau y mywydau Americanwyr Africanaidd yn y cyfnod o 1890 I 1990 oedd gweithredoedd y Llywodraeth Federal. A mae angen I chi ystyried, os ych chi moyn y dealltwriaeth dwys na,
Beth yw gwelliannau ym mywydau Americanwyr Africanaidd? Nawr, falle bod fi'n meddwl, o han o falle Mr Rumble, falle bod fi'n meddwl bod gwelliannau ym mywydau Americanwyr Africanaidd yn syliedig ar eu hawliau o ddydd i ddydd, yn syliedig ar eu mynediad nhw at y gymdeithas heb cael unrhyw rwystredigaethau. Falle bod rhywun arall yn meddwl, na, mae fe'n llwyr yn ymwneud gyda eu gallu nhw i bleidleisio, gallu nhw i wneud y penderfyniadau yn uwch i fyny. A mae angen chi benderfynu beth chi'n meddwl wrth welliannau ym mywydau, achos wedyn, os ych chi'n cadw hwnna fel sylfaen, eich ateb chi wir yn dod i wraidd y cwestiwn, a fydd eich trafodaeth chi wedyn gymaint yn fwy dwys wedyn. A bod chi'n cyfeirio nôl, wel oedd hwn wedi gwella bywydau. So chi dal yn sôn am y cysyniad allweddol, prif reswm, ond mae angen chi ddangos bod chi'n deall beth yw gwelliannau ym mywydau Americanwyr Africanaidd, a beth yw'ch take chi, eich safbwynt chi ar y cwestiwn. Yn yr un modd, i ba raddau gellir dweud mae athrawiaeth Truman oedd y trobwynt mwyaf arwydd y cael. O beth yw trobwynt? Nath disgybl am y nosbarth i dweud taw newid yw lle bod ddim modd i'r dyfodol fod yn debyg i beth wedi digwydd yn y gorffennol, o ddim modd oedd e'n newid barhaol, newid eitha mawr parhaol. A mae hynny'n ffain, ond bod hi'n cyfeirio nôl at hynny trwy gydol y treithawd. Felly mae eisiau chi i ddangos eich dealltwriaeth dwys o'r cwestiwn. A bys ni bendant yn nodi'r cwestiwn. Prif reswm, uwcholeuwch hwnna, dyna'r cysyniad allweddol. Welliannau ym mywydau'r Africanwyr, dyna ydi sylfaen y cwestiwn. Chi ddim yn gorfod poeni am y cyfnod, achos chi'n gwybod bod y cyfnod yn un eang ta beth. A wedyn y mater dan sylw ydy'r Llywodraeth Federal. A bod chi'n dangos bod chi bron iawn yn torri lan y cwestiwn mewn i cysyniad allweddol, dealltwriaeth dwys o'r cwestiwn, cyfnod hanesyddol, eto amherthnasol i chi, i feddwl amdano o ran yr adolygu, a wedyn y mater dan sylw sef y Llywodraeth Federal. So gyda'r cwestiwn nesaf, i ba raddau gellir dweud mae athrawiaeth Truman oedd y trobwynt mwyaf arwydd cael ym mholisi tramor yr UDA. So'r mater dan sylw ydy athrawiaeth Truman, dyna beth sy'n angen i chi drafod. Dealltwriaeth dwys yna ydy beth yw trobwynt, a wedyn mwyaf arwydd y cael ydy'r cysyniad allweddol a'r cyfnod amser ydy'r canmlynedd yna yn y cwestiwn. A bod chi'n torri hwnna i lawr. A mae bron bob un cwestiwn, mae modd rhannu fe i fyny. Ac yn sydyn iawn, mae'r cwestiwn lot yn haws. Pan mae chi'n eistedd yna yn trial dadansoddi'r cwestiwn, mae'r cwestiwn lot yn haws os ydych chi'n adnabod y prif rhannau o'r cwestiwn. Yr ail beth dwi'n annog fy nisgyblion i wneud ydy sôn am y cyd-destun hanesyddol y cyfnod cyfan. Rhyw fath o dangos i'r arholwr, fi'n deall beth yw'r cyfnod yma, fi'n deall beth yn iawn beth yn digwydd. So bys ni'n dweud falle am Americanwyr Africanaidd, dangos dealltwriaeth a heriau'r Americanwyr Africanaidd, falle just cyn y cyfnod neu ar gychwyn y cyfnod, trafod cyd-destun hanesyddol y ganrif cyfan, so bod chi'n adnabod bod newidiadau wedi digwydd, pryd, ble ac yn y blaen, oedd yna fwy o newidiadau wedi digwydd yn 60au ac yn y blaen. Polisi tramor yr UDA, yr un fath o beth, dangos i'ch dealltwriaeth o bolisi tramor, hynny yw, beth yw polisi tramor, o'r perthynas ar ôl yr UDA gyda gweddill y byd, edrych ar batrymau cyffredinol, a fi ddim yn sôn fan hyn, fi ddim eisiau chi sgwennu tudalennau ar gyfer eich cyflwyniad chi, chi'n gwastraffu amser, ond bod chi jyst yn rhoi'r fath o blas i'r arholwr o'ch dealltwriaeth chi o'r cyfnod. Yn amlwg, bydd modd i chi i drafod y cyd-destun llawer yn fwy dwys, yn ystod eich ateb chi, ond yn y cyflwyniad, chi bron yn rhoi blas i'r arholwr o'r ateb sydd i ddod. Mae hefyd yn helpu trefnu eich meddwl chi. Wedyn trafod y mater dan sylw, so os ni'n sôn fan hyn, y Llywodraeth Federal, fi wedi cadw'r un cwestiynau jyst i roi'r fath o syniad i chi lle mae'r rhannau penodol yn amlygu. Yn fras cydnabod rôl y mater dan sylw. Nawr, does dim rhaid i chi o reidrwydd dweud mae Llywodraeth Federal oedd y brif reswm, ond yn amlwg mae pob un o'r materion dan sylw posib, maen nhw wedi cyfrannu i'r prif reswm neu i welliannau mywydau Americanwyr Africanaidd. A wedyn cyd-destun y mater dan sylw yn fras, pwy oedd y Llywodraeth Federal? Neu yn yr ail gwestiwn, beth oedd athrawiaeth Truman? Rhyw fath o dangos unwaith eto yr arholwr bod chi'n deall. A dyma lle, os ych chi'n paratoi ateb perffaith, a dyw'r cwestiwn ddim yn cyd-fynd gyda'ch ateb perffaith chi o flaen llaw, dyma lle newch chi rili fethu. Os ych chi ddim wedi adolygu athrawiaeth Truman, chi'n mynd i wir eich cael yn anodd i ateb y cwestiwn yma.
Felly, yn fras, a fel fi'n sôn, fi ddim yn licio syniad o trafodwch hwn gyntaf, wedyn trafodwch tair brawddeg I hwn, mae eisiau iddo fod yn naturiol, ond dyma'n fras be fi'n argymell I fy ysgyblion I gynnwys yn eu treithawd nhw. Dangos dealltwriaeth dwys o'r cwestiwn, so hynny yw deall beth yw gwelliannau bywydau, deall beth yw'r polisi tramor. Cyd-destun hanesyddol, os yn bosib y cyfnod cyfan, neu dangos eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod, trafod y mater dan sylw, cydnabod y mater dan sylw, cydnabod beth yw'r rôl y mater dan sylw yn eich ateb chi neu o fewn y cwestiwn. A wedyn, nawr, o bosib ydych athrawon chi'n dweud na, peidiwch neu hwn. Fi'n annog fy ysgyblion I wneud hwn, achos fi'n teimlo unwaith eto mae yn helpu nhw I drefnu meddyliau nhw. Bysen ni'n rhoi rhyw fath o bras cyflwyniad i'r treithawd, so byddwch chi'n gorfod ystyried ffactorau eraill wrth drafod tro bwynt, I rhyw fath o blas i'r arholwr. Peidiwch ateb y cwestiwn, ond rhyw fath o blas i'r arholwr beth sydd I ddod o'r ateb. Nawr os mae'ch athrawon chi wedi dweud chi peidio, mae hynny'n hollol ffain, ond fi'n credu o dan y mod arholiad, o dan straen arholiad, mae jyst sgwennu'r frawddeg yna yn cynllunio mas beth yw gweddill y treithawd yn mynd I alluogi chi feddwl flaen llaw. Nawr, unwaith eto, un peth pwysig, mae e'n teimlo mor anaturiol I wneud, ydy camu nôl, nid go iawn camu nôl, ond camu nôl o'r cwestiwn, adnabod rhannau allweddol y cwestiwn a hefyd cynllunio. A mae creu rhywbeth o grid bras, byddwch chi'n gwastraffu 3 munud, byddwch chi'n gwastraffu 5 munud, deall yn iawn. Mae'n teimlo'n anaturiol iawn pan mae 45 munud gyda chi sgwennu treithawd cyflawn. Ond fi'n addo I chi, mae cyflwyniadau sydd wedi cael eu gynllunio yn fanwl, neu yn dda, o safon gymaint yn well na rhai sydd heb cael ei gynllunio, achos mae gyda chi ffocws, mae gyda chi llinell trafodaeth, mae gyda chi'r dydleon yn dechrau wneud sens yn eich pen chi ac yn y blaen. Chi ddim yn gorfod poeni am y ffactorau, os chi wedi blaen gynllunio'r ffactorau yn barod. Felly mae mor bwysig, wir yn annog chi. Falle ymarferwch yn adre, pan byddwch chi'n ymarfer eich cwestiynau treithawd chi adre, triwch weithio mas, ydw i'n gallu rhoi 5 munud, 4 munud, 2 munud, I gynllunio treithawd mwyn gallu ateb y cwestiwn, a fi'n addo chi bydd safon, a fi hefyd yn meddwl byddwch chi'n gallu ysgrifennu'r treithawd yn gynt, achos byddwch chi'n gwybod lle I chi'n mynd, byddwch chi wedi ystyried yr holl gyfnod. Felly wir yn annog chi I wneud hynny. A wedyn y gair mawr gwerthuso, nes I sôn am werthuso ar ddechrau y cyflwyniad yma. So mae gwerthuso ydy'r cam I fyny o tygau. Wir gwerthuso, meddwl fel hanesydd, meddwl beth yw'r holl bethau angenrheidiol yma. So mae gen I achosion, beth oedd cymhelliant I ôl I ddigwydd, penderfyniad, canlyniadau. Beth oedd canlyniad y digwyddiad, os ni'n edrych ar y brwydrau yn y byd addysg o ran y mudiad hawliau sifil, beth oedd canlyniadau'r pethau yma, beth oedd y penderfyniadau, chi'n gwerthuso, chi'n ôl ymlaen, chi'n creu'r dadl yna, chi'n cyfeirio nôl at y mater dan sylw. Newidiadau, sut oedd pethau wedi newid dros amser. Dylse bod chi wedi, gyda'ch athrawon, edrych ar y gwahanol rhannau o'r uned a meddwl beth oedd hwn yn barhad, oedd bywydau pobl wedi aros yr un peth o ganlyniad I hyn, neu oedden nhw wedi newid. Trafodaeth mawr dwi wedi cael yn ddiweddar, am ddiheriadu chi sydd ddim yn eu canrif yr Americanwyr, trafodaeth mawr fi wedi cael yn ddiweddar gyda fy ysgyblion I ydy Linda Brown. Oedd Linda Brown, achos llys Linda Brown yn barhad neu newid, a oedd rhai disgyblion yn dadlau'n frwd iawn dros y ffaith oedd yn barhad, oedd y ddeddf wedi newid, ond o ran gwella bywyd Americanwyr Africanaidd, doedd na ddim newid iddyn nhw, o gwbl, o'n nhw'n dadlau, a o'n nhw yn cefnogi hyn gyda'i rhesymeg nhw. Lle oedd rai pobl yn dweud, wrth gwrs oedd na newid mawr, oedd y ddeddf wedi newid, oedd y gyfraith wedi newid. A dyna ydi sylfaen popeth, oedd mynediad gyda'r holl bobl yma tuag at addysg integredig. Wrth gwrs bod hwnna'n newid aruthrol. Does dim rili ot pwy oedd yn gywir, oedd y ddau carfan yn gallu cyfiawnhau ateb yn dda iawn, a bod chi'n gallu trafod hwnna, dyna'r rhan o'r ddadl yn eich cyflwyniadau chi.
Wedyn mae gen ni tebygrwydd, oedd y digwyddiad yma'n debyg i digwyddiadau eraill. Chi'n brin iawn o amser i sôn am bethau mewn manylder, felly dyma'ch amser chi mynd, yn debyg i achos llys Linda Brown, yn wahanol i boicot y bysiau, yn debyg i'r gorymdaeth yma. Dyma'ch amser chi i ddangos bach fwy o fanylder dwys yn eich ateb chi heb gwastraffu amser. Chi'n dangos i'r arholwr, fi'n gwybod bod y fath hyn o brotest wedi digwydd sawl gwaith, neu fi'n gwybod bod y fath hyn o rhyfel neu ymateb y llywodraeth wedi digwydd sawl gwaith, felly yn debyg i hyn, nath hyn ddigwydd. Ond chi ddim yn gwastraffu falle, does dim amser gyda chi i sôn am bob un manylun. Yn yr un modd, yn wahanol, gwahaniaethau. Yn wahanol i hyn, nath hyn dyma'r canlyniad y digwyddiad yma. A chi'n dangos bod chi'n deall bod nhw dan yr un ymbrel o bosib, ond falle bod y canlyniad yn wahanol, neu canlyniadau hir dymor, tymor byr nhw'n wahanol. Unigolion blaenllaw. O bosib gewch chi cwestiwn, steil adran B o bosib, gewch chi gwestiwn yn gofyn am unigolion blaenllaw. Pa mor bwysig oedd yr unigolyn yma o gymharu unigolion eraill y cyfnod, a beth oedd y pethau tebyg yn y cyfnod? Byswn ni'n bendant yn mynd ati, pan i chi'n adolygu, mae hwn yn berthnasol i bob un uned, i adnabod yr unigolion, adnabod pa ddigwyddiadau, neu deddfau, neu rhyfeloedd, neu brenhiniaeth yn nhw'n berthnasol iddi, so bod chi ddim yn cymysgu nhw i fyny'n yr arholiad. Bydd e'n wastraff amser llwyr a fyddwch chi jyst yn colli marciau o ran ddim gallu ennill y marciau achos byddwch chi'n gwastraffu amser ar sôn am arlywydd gyda rhyfel o pan maen nhw ddim yn yr un cyfnod. Felly dyna'r real ôl adolygu o ran drilio ydy adnabod yr unigolion a i ba rhyfel, i ba brenhiniaeth, i ba protest, deddfau, carfan, mudiad yn nhw yn berthnasol i. A drilio hynny, achos dyna'r fathau o bethau sy'n cymysgu fyny ychydig dan y modd arholiad, os na bod chi'n gadarn yn rheina. Na mae modd i chi drilio chi na'n gyda Quizlet, mae modd i chi ofyn i ffrind i brofi chi, ond mae wir plotio mas yr unigolion o fewn eich uned chi yn holl bwysig. Os ni'n edrych ar canrif yn Americanwyr, to chi ddim moyn bod yn sôn am arlywydd yn delio gyda rhyfel Corea pam nad nhw oedd yr arlywydd. Chi ddim ond bod yn sôn am Martin Luther King enghraifft ar ôl iddo fe farw. Mae rai bod chi'n sicr pwy oedd yn berthnasol ble. A wedyn mae trobwynt yn air gwerthusol da iawn. A wnaeth y penderfyniad yma newid trywydd y polisi tramor, yn barhaol, oedd e'n drobwynt, meddyliwch am gyrru, oedd e'n trobwynt llwyr, a mae eisiau chi i ystyried hynny, a oedd y deddf hawliau sifil yn 1964, a oedd e'n drobwynt, a oedd bywydau Americanwyr Africanaidd yn hollol wahanol ar ôl i'r ddeddf yn abasio. Gallwch chi ddadlau na, nath hwnna ddim digwydd tan 1965, pan oedd y deddf hawliau pleidleisio. Dyna oedd y trobwynt, a mae'n iawn, mae'n hollol iawn i chi anghytuno gyda ni'n academaidd, ond bod chi'n gallu cyfiawnhau hynny yn eich ateb chi. So wir meddyliwch, a mae hynny falle yn plethu nôl at y canlyniadau tymor byr a tymor hir. Dyma di'r pethau sydd angen i ni i drafod. So ni'n trwyddo nhw'n gyflym iawn o ran y gwerthuso, achosion, beth sydd wedi achosi rhywbeth. Mae popeth yn hanes yn digwydd o ganlyniad i rhywbeth. Dyw bom ddim yn cael ei ollwng out of the blue. Mae wastad nifer fawr o bethau wedi arwain i fyny at hynny. Dyw deddf ddim jyst yn pacl i basio. Mae'n resymau pan bod y deddf yna wedi pasio. Dyw protest ddim yn dechrau out of the blue. Mae'n resymau, mae'n achosion penodol. Mae angen i chi adnabod yr achosion hynny yn eich adolygu. Wedyn canlyniadau. Ac unwaith eto, dyw bom ddim yn gollwng a bod yna ddim ganlyniadau tymor byr a tymor hir. Mae yna wastad rhywbeth yn newid o ganlyniad i hynny. Newidiadau bach neu newidiadau mawr. Yr un peth gyda deddfau. Deddf hawliau sifil yn 1964. Oedd yna ganlyniadau'r deddfau yna, a'r canlyniadau oedd wedi arwain at y deddf hawliau pleidleisio yn 1965. So mae yna ganlyniadau. Meddyliwch rhyw fath o
Rhyw fath o escalator sydd jyst yn mynd troi. Dyw hanes ddim yn stopio ac yn ail ddechrau, a mae'n gallu ddangos i'ch dealltwriaeth chi o hynny. Mae'r holl beth yn plethu a mor gymleth, a mae'n gallu dangos i'ch dealltwriaeth o hynny. Newidiadau, sut oedd pethau wedi newid dros amser? Os ni'n edrych ar polisi tramor i'r UDA, oedd na gyfnod lle oedd lot o newidiadau'n digwydd, a na gyfnod falle mwy tawel, mwy araf. Os ni'n edrych ar y polisïau neu'r deddfa niwtraliaeth, oedd na gyfnod lle o ddim lot o newidiadau, wedyn cyfnod lle oedd pethau wedi cyflymu. Newidiadau yna, sut mae hwnna'n ymddangos dros amser? Parhad, ni wedi sôn am parhad, o pethau wedi newid neu aros yr un peth dros amser. Tebygrwydd a gwahaniaethau yr un modd, mae eisiau chi gallu adnabod hynny. Felly, tasg bach neis fi'n neud gyda fy nisgyblion i ydy y dasg yma. Felly bod hwnna'n ychydig yn gymleth i chi. Nawr, bys ni'n dadle falle, bys ni ddim nawr yn steil adran B, falle yn rhoi Linda Brown a Little Rock, bys ni'n rhoi themau mwy eang, ond o'n i eisiau dangos hwn i chi, achos fi'n teimlo hyd yn oed bod chi ddim yn astudio canrif yr Americanwyr, fys ni'n tybio bod disgyblion lefel A hanes yn gwybod pwy yw Linda Brown a di clywed am Little Rock. So jyst ychydig o gefndir i chi os na. Linda Brown ath yr NAACP a'i hachos hi i'r llysgwr uchaf mwyn newid y syniad yma bod addysg yn gorfod cael ei ddysgu ar wahân, a nath hi ennill yr canlyniad oedd bod addysg yn gorfod bod yn integredig. Little Rock 9, nhw oedd y criw o ddisgyblion hynod o ddewr ath i ysgol Little Rock mwyn dangos, bod Linda Brown a'r NAACP wedi newid y gyfraith, bod e ddim yn cael ei weithredu, oedd pobl di dal yn cael ei atal rhag mynychu ysgolion gwyn neu integredig i fod yn gwyn. So be fi'n gofyn, fi'n rhoi'n blanc i fy nisgyblion tebyg i hwn. So fi'n gofyn iddyn nhw adnabod pam bod achos llys Linda Brown wedi digwydd, pam bod yr NAACP a'i thad hi wedi sicrhau help yr NAACP i fynd â'i achos hi. So oedd ar wahân i'n digwydd yn y byd addysg, oedd addysg o safon is yn sylweddol a dinasyddion is yn y gymdeithas, achos hyfforddiant yr athrawon, falle oedd yr athrawon ddim wedi cael hyfforddiant mor dda, felly oedd yr addysg yn wael, a oedd rhyw fath o effaith domino negyddol yma i gadw pobl di yn isel i lawr yn y gymdeithas. Wedyn mae gennych chi canlyniad. Beth oedd canlyniad hyn? Oedd newid yn y gyfraith. Oedd e wedi newid pethau, wel, gallech chi ddadlau oedd wedi newid pethau, wedi ysbrydoli protestiadau fel Little Rock 9, James Meredith ac yn y blaen. So oedd bendant newid wedi dod yn sgil hynny. Oedd na parhad, oedd bywyd pobl di wedi aros yr un peth. Wel, wrth gwrs, ar wahân i dal yn bodoli, oedd e dal yn anodd iawn i Americanwyr Africanaidd i mynychu ysgolion gwyn. A trwy wneud hynny, chi jyst yn rhannu fel petai y digwyddiad. So, bys ni'n bendant yn edrych ar themau fwy eang fan hyn os ych chi'n adolygu, a mae croeso i chi creu screenshot o hwn, neu bydd yr adnodd gyda chi, byddai'n cael ei anfon allan i chi. A bys ni'n mynd ati wedyn i adnabod hyn a edrych ar hyn. So wedyn fi wedi gofyn beth sy'n debyg rhwng Linda Brown a Little Rock 9. Wel, addysg, mae'r ddau yn rhan o ceisio newid yr sefyllfa ar wahân yn bodoli yn y byd addysg. Beth sy'n wahanol? Wel, oedd Linda Brown wedi newid y gyfraith, neu'r NAACP ar ei rhan hi wedi newid y gyfraith, oedd Little Rock 9 yn brotest a drefnwyd i flaen llaw mwyn profi'r byd, a nath nhw'n wneud yn llwyddiannus iawn, profi'r byd, bod e ddim yn cael ei weithredu yn helaethau'r de. Yn yr un modd gyda Little Rock, beth oedd achos niferoedd isel iawn o Americanwyr Africanaidd yn mynychu prifysgolion neu ysgolion uwchradd, canlyniad cymorth y llywodraeth, ymwybyddiaeth rhyngwladol, beirniadaeth ar y llywodraeth, newid dinasyddion gwyn yn galw am newid hefyd. So hwnna wastad yn drawbwynt yn yr uned yma, pan mae pobl dinasyddion gwyn yn cefnogi yr ymgyrch, a cefnogi ymgyrch hawliau sifil, parhad, hiliaeth dal yn bodoli yn y de. So bydd modd i chi ddefnyddio hwn ar gyfer unrhyw beth, a mae'n adnodd adolygu rili da i chi, achos beth allwch chi wneud ydy, edrychwch ar eich unedau chi wedi derbyn o'ch athrawon neu'r llyfrau cybac yn y blaen, ewch ati i ddewis, so falle os ni'n edrych ar pŵer mawr, bys ni'n sôn am imperialaeth a niwtraliaeth, neu bys ni'n sôn am yr ail rhyfel byd a rhyfel Fietnam er enghraifft.
Okay? A mae modd i chi, mae fe jyst yn helpu chi ac yn hwyluso chi i feddwl fel hanesydd, a bosib dyma ydy'r gwahaniaeth rhwng y bandiau, bod chi wir yn deall y cyfnod. Achos beth sy'n digwydd yn aml iawn yw gewn ni cyflwyniad ffantastig, gewn ni paragraff ffantastig am yr ail rhyfel byd. Gewn ni paragraff ffantastig am y rhyfel oer, neu cychwyn y rhyfel oer. Gewn ni paragraff ffantastig am cyfnod detente. Ond dyw'r awdur neu'r hanesydd sef chi ddim wir wedi deall y cwestiwn, mae ddim yn plethu mewn i'w gilydd, achos bod nhw heb wneud ymarferion fel hyn. Lle chi'n pwyso mesur, gweld beth yw'r achosion, canlyniadau, newid parhad, beth sy'n debyg ac yn wahanol ac yn y blaen. Felly mae'r sgil yma, yn enwedig yn adran B, lot o cynllunio o flaen llaw ac ymarfer y fath hyn o beth o flaen llaw bydd o gymorth i chi yn eich arholiad chi. A yn hytrach na bod chi'n eistedd lawr a meddwl, mae rhaid i trafod hyn, bydd yn dod lot yn fwy naturiol i chi achos chi'n meddwl fel haneswyr a chi'n dechrau ystyried yr canlyniadau ac yn y blaen. Bydd rhywbeth lot yn fwy naturiol i chi a bydd safon eich gwaith chi yn gwella yn sylweddol. Felly sy'n angen hon achos chi ddim yn gwneud adran A eleni, ond adran B, cyfnod hir, mae rhaid adnabod cyfnod cyfan. So adran B, cyflwyniad. Okay. Soniwch am y termau allweddol, cyd-destun hanesyddol, cyflwyniad cryno, rhaid cynllunio gyda adran B. Bysa ni methu ateb adran B heb gynllunio am ychydig o fynedau o flaen llaw. Okay, bysach athrawon chi ddim yn gallu. Mae athrawon yn cynllunio, os fi'n sgwennu llythyr swyddogol, fi'n cynllunio o flaen llaw. Mae'n rhywbeth sy'n digwydd yn y byd go iawn, a mae fe yn gwella ein gwaith ni. Cysyniad, defnyddiwch geiriad y cwestiwn yn eich ateb trwy gydol y traethawd, graddiwch y cysyniad. A dyna'r brif reswm, a dyna'r elfen mwyaf llwyddiannus, a dyna'r trobwynt mwyaf arwyddocaol. Defnyddiwch a cyfeiriwch nôl at hwnna trwy gydol eich traethawd. A fel yn ei sôn, 5 munud i gynllunio myfyrio, termau llweddol, plethwch y traethawd, nid paragraffau ar wahân ydyn nhw. Mae'n un ateb cynhwysfawr, manwl, dwys, di cael ei feddwl amdano ei strwythuro yn gywir. A wedyn, adalw. Adalw yw gair really fancy am adolygu, fi'n meddwl. Okay? Ond, be mae adalw yn annog i chi wneud, yn hytrach na pythefnos neu 2 wythnos cyn yr arholiad, bod chi yn adolygu'n ddwys, mae adalw yn annog i chi i adolygu a cofio yn gyson trwy gydol eich amser chi yn y gwersi, so cyfeirio nôl. Nawr, cwbl o ffyrdd rili hawdd o adalw ydy, mae Cybac wedi creu fel trefnydd gwybodaeth. Mae hyn ar gael ar y wefan a maen nhw'n ffantastig, maen nhw'n adnodd rili da. Fi wedi rhoi rheina i fy nisgyblion ni a maen nhw wedi mynd ati i creu Quizlet, maen nhw wedi mynd ati i creu adnoddau adolygu o rheina. Mae hefyd gyda chi fan hyn, fi wedi rhoi'r link i chi fan hyn, so pan fyddwch chi yn derbyn y cyflwyniad yma, bydd modd â chi fynd â chi i'r ddogfen yma. A rhyw fath o ticklist mewn gwirionedd, jyst i checio bod chi'n deall a wedi cyfro popeth, yn enwedig os chi wedi bod yn absennol achos Covid. Un diwrnod byddai'n stopio gweud achos Covid, achos bydd ddim yn berthnasol. Wedyn o'r golofn yma, mae ysbrydoliaeth ar gyfer y cwestiynau, y fath o gwestiynau gall godi. Okay, so ewch chi ati, ffeindiwch eich uned chi, eich thema chi, a wedyn ewch ati i greu'r adnoddau yma. Nawr yw'r cyfnod i greu'r adnoddau, ond yn amlwg bod eisiau drilio wedi chi greu'r adnoddau, a mae rhaid ymarfer. Nawr falle bod chi'n teimlo, os yma amser gyda fi sgwennu traethawd cyfan, mae hynny'n hollol ffain. Sgwennwch cyflwyniad ar paragraff cyntaf, sgwennwch casgliad, cynlluniwch y traethawd, o jyst sgwennwch casgliad. Does dim rhaid bod chi'n sgwennu traethodau o hyd ac o hyd, mae'ch athrawon chi'n mynd i foddi gyda'r llwyth marcio, ond gofynnwch iddyn nhw, o mis fi wedi creu'r cyflwyniad yma ar gyfer y cwestiwn yma, a dyma'r trywydd cywir. A wir i chi, bydda'ch athrawon chi'n falch bod chi yn adolygu. Felly, chydig o gyngor cyn bod fi yn gofyn am gwestiynau. Adolygwch yn ddoeth, astudiwch y cyfnod cyfan. Rhaid cyfeirio at y cyfnod cyfan yn eich traethawd. Gwerthuso nid adrodd stori. Mae hanes yn stori hollol ffantastig, ond nid yna'r sgil maen nhw'n gofyn fan hyn. Maen nhw'n gofyn i chi gwerthuso, maen nhw'n gofyn i chi bwyso mesur, maen nhw'n gofyn i chi ystyried parhad a newid. A falle bod chi'n teimlo, ti wedi sôn am hwn llwyth o weithiau yn y cyflwyniad, ydw, achos maen nhw mor bwysig.
dyma sut ni'n cael mynediad i'r bandiau uwch. Cyfiawnhewch eich barn gyda ffeithiau manylion cywir a cynlluniwch. Cynlluniwch. Ewch ati, ewch i edrych ar cyn gwestiynau. Gofynnwch eich athrawon am fwy o cyn gwestiynau a ewch ati cynllunio traethodau. Cynlluniwch ar y cyd gyda ffrind. Iawn, defnyddiwch Google Docs a rhowch mynediad i'ch ffrind a cynlluniwch ar y cyd. Mae'n gymaint o ffyrdd i wneud. Okay, so pob lwc i chi, fyddwn ni'n edrych mwy sesiwn nesaf ar y cynnwys ei hun a sut i plethu'r atebion a edrych ar y casgliad. Ond cyn i fi roi fy nghyngor olau i chi, Mr Rumble, os yna gwestiynau? Na, dim cwestiynau ar y foment. OK, fab. OK, so y darn o cyngor mwyaf pwysig sydd gen i ydy sicrhewch pan chi'n derbyn y papur arholiad, pan chi'n cael eich profi yn yr dosbarth, pan mae'ch athro neu athrawes chi'n dweud, mae gennych chi 4 i 5 munud i sgwennu traethawd, clusnodwch 2 munud o leia i ddadansoddi y cwestiwn, so roi mewn i'r categoriau yna o cysyniad allweddol, wir deall y cwestiwn, mater dan sylw o cyfnod hanesyddol, ac yna ewch ati gynllunio a allai addo i chi, addo i chi, mae y cyflwyniadau yn mynd i fod yn safon gymaint yn well os ych chi'n cynllunio o flaen llaw. A dewch mewn i'r arfer yna o allu wneud hynny a fydd yr papur arholiad lot llai scary i chi i allu taclo dan ymodau arholiad. Felly, ni weld chi wythnos nesaf i barhau gyda uned 3. Fydd yn fwy o enghreifftiau o'r themau eraill hefyd, felly cofiwch ddod nôl a fydd gyda ni enghreifftiau o atebion hefyd i'w ddadansoddi. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno. Lot o cyngor hynod o ddefnyddiol yn dangos pwysigrwydd techneg arholiad a be bydd yr arolwr yn chwilio amdano yn eich arholiad chi yn mis Mai. Felly, welwn i chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr.